Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Anak lu pasti hidupnya terjamin kalau sama anak gua. Ntar gua kasih dah satu toko emas yang digelodok buat anak lu. Ya udah, ntar gua pikir dulu, Roy. Ya udah kalau gitu, gua permisi dulu. Loh, nggak ngopi dulu? Gua lagi banyak urusan. Salam aja buat anak lu ya. Waduh, masalah yang lain belum selesai, datang lagi masalah baru. Aduh, pusing pala Barbie. Ya ampun Pak, kan Bapak tahu kalau Bella udah punya Bang Toing. Bapak juga tahu, Bel. Bapak harusnya ngomong dong kalau Bella udah punya calon suami. Itu masalahnya, Bel. Roy langsung pergi sebelum dengerin penjelasan Papa. Papa diambang kebingungan. Di satu sisi Roy yang udah berjasa buat keluarga kita, di sisi lain Toing udah berjasa buat kamu. Enggak, pokoknya Bella nggak terima. Halo Beb, bisa ke rumah nggak? Penting. Ya udah, aku tunggu ya. Gimana? Mau dia kemari? Iya, dia mau mandi dulu katanya. Pokoknya Bapak harus tegas bilang ke Om Roy kalau Bella udah punya calon. Iya, Papa bakalan jujur ke Roy kalau Papa udah punya calon mantu. Gimana, No? Udah banyak belum yang mau naruh lamaran? Belum, Pak Lur. Baru anak saya sama tetangga doang. Itu juga masih sepupu saya. Ah, gimana sih lu? Kan lu yang gua kasih info lebih awal. Masa kalah sama gua dan sama Tolai? Lu jelas lah. Wong saya bukan pegawai desa maning. Makanya Pak Lur, turunin dong si Milan biar saya naik maning. Susah kalau itu, No. Sama aja gua ngelawan masyarakat. Udah gini aja. Intinya berapapun yang mau ikut naruh lamaran, lu semua kebagian, paham? Nah, kayak iya Pak Lur, baru adil. Oh iya, soal adminnya kepriben Pak Lur. Udah, intinya kumpulin aja dulu. Nanti kalau beneran dipanggil dari perusahaan, baru kita kasih pilihan. Mau bayar apa mau di-cancel panggilannya. Oh, kayak iya toh. Pantas jadi lurah. Ternyata licik bukan main yo. Maksudnya pinter juga yo. Ya udah, gue mau ke rumah demenan gue dulu di Udik. Kalau bini gue nanyain, bilang aja ya gue lagi dinas keluar kota. Siapa Lur? Yowes, nyong juga mau cari mangsa maning buat pundi-pundi cuan. Lah, kok bisa Pak? Emang Bapak kagak ngomong kalau Bella udah punya saya, Pak? Bapak mau ngomong, tapi nggak enak sama Roy. Dia udah berjasa sama keluarga Bapak, Ing. Dia juga udah ngasih modal buat perusahaan Bapak dulu. Kalau Bapak ngomong, takutnya dia tersinggung. Ya kan nggak ada salahnya kalau Bapak bilang Bella udah punya calon suami. Emang Bapak mau anaknya nikah sama orang yang belum dikenal? Ya Bapak kagak mau lah. Tapi kan Bapak cuma kagak enak aja sama Roy. Takutnya dia sakit hati, Bel. Jangan karena dia berjasa di perusahaan Bapak, terus seenaknya aja menjodoh-jodohin Bella sama anaknya. Nggak ada undang-undangnya, Pak. Iya, Bapak yang salah. Terus Bapak harus gimana? Udah gini aja, Pak. Kasih saya waktu sebulan. Saya bakal lamar Bella dah. Nggak kelamaan, Ing. Soalnya si Roy pasti bakalan kesini lagi. Mudah-mudahan aja dikasih jalan. Ntar kalau dikasih lagi, bilangin Toing aja. Ntar Toing yang turun tangga. Ya udah, Ing, Bapak percaya sama kamu. Iya, Bang. Bella percaya kalau sama Bang Toing. Ya udah, Bella tenang aja dah. Abang pasti berjuang lebih keras lagi. Ya udah, kalau gitu abang permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Udah dong, Ji, jangan kayak anak kecil. Kamu ini kan udah gede, Panji. Iya Pa, Panji masih menikmati masa-masa muda, Pa. Alah, terus mau sampai kapan kamu kayak gini? Ya, sampai Panji bosen lah. Lagian anak yang Om Rohili secantik apa sih? Paling juga spek mbak-mbak jamu gendong. Pokoknya Papa nggak mau tahu. Kamu harus nurut sama Papa. Kalau kamu nggak nurut, terpaksa Papa kutuk kamu jadi bawang goreng. Ayolah, nggak asik Papa. Udah, kamu lihat aja dulu, pasti kamu suka. Iya udah ya. Ya udah, nanti malam kita ke rumah Om Rohili ya. Kamu dandan yang rapi. Iya. Lu kelamaan sih, Ing. Orang mah lamar aja dulu, baru cari kerja, biar kagak diserobot orang. Malu, Er. Masa ngelamar anak orang masih nganggur. Lu tau sendiri, tetangga mulutnya kejam-kejam banget. Diladenin amat mulut orang. Kalau gue jadi lu mah kagak kelaten gua. Saking aja, Caca masih kuliah. Kalau udah lulus mah kagak makin nyari kerja, langsung gue jatin kontrakan 5 pintu. Emang beda dah kalau ngomong sama orang yang otaknya rada cetek. Kata gue bibir doang lu gede, otak lu taunya ngabisin belanda doang, Er. Bukan nyari belanda. Kalau gue kan mikirnya ke depan, bagaimana caranya bisa nafkahin bini gue pakai hasil gue sendiri, bukan dari warisan atau usaha orang tua. Wah, bener itu, Ing. Dengerin tuh, Er. Dia ikut campur aja ya, nenek-nenek. Jadi dalam ini mah. Lah iyalah, bukan yang gue munafik. Padahal gampang banget gue, tinggal minta sama bapak tiri gue kalau mau kawin. Tapi ini bukan soal uang, Er. Tapi soal bagaimana kita mencari uang. Lah, jadi gue yang dinasehatin ini. Rasain lu, Er. Makanya jangan ngandelin banda yang udah ada. Kalau bisa mah tambahin tuh banda. Lanjut, Ing. Kerja panas doer bibira. Buset ya. Sebenarnya gue kemari cuma pengen numpang ngopi doang, Er. Jadi curhat. Habisnya gue panik bila mau dijodohin. Buset, ada gue jangan panik, Ing. Selagi banda gue bisa bantu temen, gue keluarin seadanya. Apa lu kata, Er? Kagaknya. Anu, Toing minta nambah kopinya. Iya, lu udah naruh lamaran sama Bang Goden? Udah tadi siang. Abis gue dipalakin rokok 2 bungkus. Buset ya, belum juga kerja, udah kena palak aja. Calok Republis begitu dia. Gimana, Li? Masih sehat kan? Sehat, Roy. Sesuai perkataan saya kesini bawa anak saya nih yang paling ganteng. Namanya Panji. Nama panjangnya Panji Panjaidut. Saya Panji, Om. Oh iya, anak lu Bella kemana? Suruh keluar dong. Kebetulan anak gua lagi nginep di rumah abangnya, si Kobra. Jadi dia gak ada di rumah. Loh, lu gimana sih? Lu kan tahu gua mau kesini sama anak gua. Gimana sih lu? Sebenarnya. Duh, Bang Toeng kemana sih ya? Kok nggak aktif HP-nya? Sedang yang tidak aktif yang Anda tuju nomor. Ayo dong Bang, aktifin. Sedang yang tidak aktif yang Anda tuju nomor. Duh, gimana ya? Terus gue harus gimana nih, Wer? Pikir-pikirin juga lah ini gue. Yelah, dipikirin amat aja kagak mikirin. Malah gue udah janji sama Bella, gue minta waktu sebulan lagi mau ngelamar dia. Laki-laki yang dipegang omongannya, Ing. Lu buktiin dong kalau lu laki-laki. Emang selama ini gue boti? Kagak ada titik terang dah kalau curhat sama lu. Yang ada tambah gelap. Udah HP gue ambil sono, udah penuh kali sono. Yelah, baru dices, belum juga penuh. Ya kopi lagi ke sono. Buset dah, udah 2 gelas ngopi, masih mau nambah lagi. Lambung lu, lambung kebo kali ya. Udah cepetan, jangan sampai gua acak-acak nih bibir lu. Yaudah ya. Ya Allah, berilah hambamu jalan. Walaupun jalan yang berliku, yang penting masih bisa dijalanin. Asalkan jangan jalan buntu aja ya Allah.